Ers wythnosau mae yna ddyfalu cyhoeddus am iechyd y Tywysoges Catherine. Heno mae wedi cadarnhau ei bod hi'n derbyn triniaeth am ganser. It has been an incredibly tough couple of months for our entire family, but I've had a fantastic medical team who have taken great care of me, for which I'm so grateful. In January, I underwent major abdominal surgery in London, and at the time, it was thought that my condition was non-cancerous. The surgery was successful. However, tests after the operation found cancer had been present. Mae'n dweud ei bod wedi cymryd amser I wella ar ôl llawdriniaeth yn yr ysbyty yma fis Ionawr a'i bod I nawr yn dechrau ar driniaeth chemotherapi ataliol. This, of course, came as a huge shock, and William and I have been doing everything we can to process and manage this privately for the sake of our young family. Ac mae ganddi'r neges yma I eraill sy'n wynebu'r salwch. At this time, I'm also thinking of all those whose lives have been affected by cancer. For everyone facing this disease, in whatever form, please do not lose faith or hope. You are not alone. Mae 20,000 o bobl Cymru yn derbyn yr un diagnosis bob blwyddyn. Ac Elisen Tenefus yn cydnabod bod y newyddion yn anodd I unrhyw un. Wel, mae cael diagnosis cancer yn andros o anodd I unrhyw berson, dim ots pa oed na sefyllfa, ond I rywun sydd yn weddol ifanc, neu am fod yn sioc mawr iddyn nhw, a hefyd os oes gennyn nhw plant, wrth gwrs mae mynd trwy'r triniaeth yna a delio hefo y plant hefyd yn mynd I fod yn cyfnod rili anodd, felly swn i'n meddwl bod nhw'n mynd trwy amser eitha anodd ar hyn o bryd. Wonderful to see you looking so well. Mae wedi bod yn gyfnod anodd i'r teulu brenhinol. Ym mis Chwefror, nath y brenin gyhoeddi fod e'n derbyn triniaeth am ganser. Wedi I lun oedd wedi olygu gan Tywysoges Cymru gael ei ryddhau ar Sul y Mamau roedd beirniadaeth gan nifer. Ac wythnos yma roedd rhagor o Sion wedi'r lluniau yma gael ei cyhoeddi o'r Tywysog William a'r Tywysoges Catherine. Dwi'n meddwl mewn ffordd mae yna lot I ofyn am strategaeth Palas Kensington yn hyn I gyd. Dwi'n meddwl mae yna ddau beth I digwydd y fama. Mae pobl wedi bod yn neud theoriau gwych iawn ar y cyfryngau cymdeithasol, ond hefyd mae Palas Kensington wedi caniatáu I wagle ddatblygu i'r straeon yna, sydd yn anorfod wedi ychwanegu straen nodedig ar Kate a'r teulu yn y broses. I'r teulu yma, fel miloedd o deuluoedd ar draws Cymru a'r Deyrnas Unedig, bydd diagnosis o ganser di dod fel sioc. Mae nhw nawr yn gofyn am breifatrwydd wrth i'r Tywysoges ddelio gyda'i thriniaeth.